We begjinne mei Ljouwert, de grutste gemeente fan Fryslân. De grutte winners hjir, de PvdA en D66. Wy hawwe in hiele strakke, goede kampanje fierd mei in eigen lûd, mei in goed tema. Ambysje hawwe we toand. Wurk wolle we meitsje. En ja, dat hat blykber oanslein by ús kiezers. Ik denk dat het collegeprogramma als geheel is door de kiezers in ieder geval zeker niet weggestemd, maar eigenlijk wel ondersteund. Dus dat is voor het college als geheel denk ik wel een compliment. De Partij van de Arbeid heeft een hele zichtbare campagne gevoerd. CDA ook. En die twee hebben dus ook allebei gewonnen. Ja, ik bin fan slach. It is fantastysk. Ik hie it net ferwachte. En der binne minsken dy hawwe gewoan ferslite skuon sa hurd en sa rûn. En it is echt, ik bin hiel bliid mei. Ik trek de conclusie met het nationale regeerbeleid nog niet. Het gaat ook wel geteld om één zetel. Om soms een aantal 100 stemmen. Ja, en dat vind ik nog te vroeg om de conclusie te trekken. De opkomst is bijzonder slecht. Ja, daar kunnen wel kiezers van ons tussen zitten. Dus ja, ik vind het een betere koffiedik kijken waar het nu precies aan ligt. We zijn hartstikke tevreden, want het is een fantastisch resultaat. Het is echt een jaar of 12 geleden dat het CDA de tweede partij hier in Leeuwarden was. We hebben echt veel meer stemmen gehaald, ook in percentages, dan de vorige keer. We hebben nog een lijstverbinding met de ChristenUnie. We horen vannacht of daar nog een restzetel aan verbonden is. Maar al blijft het op 5 zetels en tweede partij, dan kan ik niet anders zijn dan hartstikke trots op dit resultaat in deze tijd. Dan oer nei Hearrenfean. Hjir ek goede sifers foar de PvdA en it CDA. Mar ek de FNP mei tefreden wêze. Jim binne, lykas ja, yn de Fryske Marren en lykas yn Ljouwert. Ja, dat, ja, net opfallend, dat hie ik wol ferwachte, want ik hie ús winst grutter ferwachte. Wêrom? Nou, ik hie toch gewoan ferwachte, der falt in gat frij, de lanlike partijen, dat is oer. Mar ik bin bang troch de legere opkomst, dat de minsken dy't twivelje, dy binne net kaam. En as se twivelje en se komme wol, dan stimme se op in lokale partij. En dy minsken hawwe der net west. Wat opvalt is dat de Partij van de Arbeid het hier toch goed heeft gedaan, vind ik zelf. Blijft toch veruit de grootste partij in Heerenveen. Tegen de landelijke trend in denk ik dat ze iets gaan winnen. En verder valt hierop dat er 3 partijen zijn die eigenlijk op zo'n beetje 4 zetels gelijk zijn. En nou voor het eerst in het college zitten. En dan kerst eigenlijk wel verwacht je van, omdat ze toch in deze tijd moest toch een aantal impopulaire maatregelen nemen. Nou, daar kan het gebeuren dat ze toch wel een keer weer te bek giest. En daarom ben ik wel heel blij dat we in ieder geval gestabiliseerd binnen. En dat we zelfs nog een hele lichte winst pakken hebben. En as lêste de nije gemeente de Fryske Marren. De FNP is hjir de grutte winner, mei 9 sitten. Sy meie de koälysjepetearen hâlde. It is in nije gemeente. We steane foar in hiele soad moeilike saken. Besunigingen, alles. De hiele rie dy moat yn mekoar past wurde. Dus ik, ja, in brede koälysje soe wol foar de hân lizze. Binne jo eigentlik teloarsteld, bliid, gelokkich of wat is eigentlik de stemming fan it PvdA? Nou, ik zal eerlijk zijn. Ik had hier vooraf eigenlijk geen beeld bij. Ik vind het hele moeilijke verkiezingen. Het is een gemeente die aan het fuseren is. Er spelen allerlei zaken mee met deze uitslag. Ik vind het een bijzondere uitslag. Voor ons, maar ook voor de andere partijen. Er zit een groot verschil. Dat zijn signalen, daar gaan we mee aan de slag. Je bent er weer bij en dat wie eigenlijk de ynset fan dizze ferkiezing. Precies, ja. Wy wolle fertsjintwurdige wêze yn dizze gemeente en dat is lukt. En as we noch miskien 12 krigen hienen, dat hie boppe ferwachting west, dan hiene we noch blijer west dan we no binne.